Dâ'remma dhâbuna Syaikhona Kholil, "Ikhlas bâ'na ana'na ghuru ka sèngko'? Ikhlas bâ'na ana' ghuru ana'na ka sèngko'?" "Èngghi, Kèyaè, abdhina ikhlas." "Ikhlas ongghu?" "Èngghi, Kèyaè, ikhlas." Ètampèlèng bi' Syaikhona Kholil, centhar, kalènger. "Ikhlas bâ'na ana'na ghuru ka sèngko'?" "Èngghi, Kèyaè." "Yâ, ana'na bâ'na kalènger, yâ." "Èngghi, Kèyaè, mator sakalangkong." Tampèlèng polè, centhar. Bânnè ghun kalènger, matè. Bayangkan. Iyâ, ana'na bâ'na matè. "Ikhlas bâ'na ana'na ghuru ka sèngko'?" "Èngghi, Kèyaè, abdhina mangkat dâri Jhâbâ Bârâ' dâ' ka'dinto. Bungkol atè lakar anèyat ana' abdhina èpaaghuruwâ ka ajunan dâri odi'na sampè' matèna." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ta' bânnya' sè bhâdhi èsampayyaghina è dhâlem kasempatan ka'dinto, namong ka'dinto aropa'aghi harapan kita bersama bahwa tidak ada cita-cita bagi seorang santri è dhâlem nyarè èlmo kecuali ngaollè èlmo sè barokah. Lah, ibarattaghi èlmo ka'dinto aropa'aghi bangunan, maka dibutuhkan pondasi yang sangat kuat. Sebesar apapun bangunan ka'dinto, manabi pondasina ka'dinto rapuh, maka bangunan ka'dinto bhâkal rempa'. Kaangghuy ngaollè barokana èlmo, ka'dinto dibutuhkan niyat sè betul-betul lillahi ta'ala. Karna sakabbhiyânna kalakowan ka'dinto ponapa ca'èpon niyaddhâ. Innamal a'malu bin, kalakowan panèka sadhâjâ tergantung dari niatnya. Mèlana niyat ka'dinto è dhâlem nyarè èlmo ka'dinto harus betul-betul harus karna lillahi ta'ala. Kalian mencari ilmu setinggi apapun harus berangkat dari niat sè betul-betul kèng karna ngamri ridhona Allah, ngèlangaghi kabudhuwân. Karna manabi nyarè èlmo ka'dinto niyaddhâ sala, ka'dinto akan berdampak nanti ketika ampon keluar dari pondok pesantren. Mèlana ulama-ulama lambâ', ulama-ulama lambâ' panèka ketika bâdâ orèng ngajhi, ka'dinto sebelum èburuk, ka'dinto ghi' ètata ghâllu niyaddhâ. È dhâlem kètab Bidayatul Hidayah, Al-Imamul Ghazali ka'dinto mewanti-wanti bagi para penuntut ilmu. Karna mangkèn panèka mon aca'-aca'a pondhuk para rabu. Mangkèn pondhuk, è ma'-kama' kennengngan bâdâ pondhuk. È kama'-kama' kampong bâdâ madrasah. Nyarè orèng pènter mangkèn ampon la bânnè sesuatu yang asing. Nyarè na'-kana' sè tao maca kètab mangkèn la cè' bânnya'an. Sarjana tompo'an, profesor, doktor ngalar sah. Tapè kabâdâ'ân bânnè atamba saè. Tingkat kependidikan ampon semakin maju, tapè moralitas kondisi sosial masyarakat mangkèn bânnè atamba saè. Buktèna, jhâ' masyarakat mangkèn panèka bânnè atamba saè, bencana ta' ambu sakalè toron. Yaktèna masyarakat kita itu lebih baik, maka bencana itu tidak akan pernah diturunkan oleh Allah. Dhâddhi, sèttong indikasi, sèttong tandhâ jhâ' bahwa kabâdâ'ân bangsa ka'dinto ta' saè, bâdâna bencana sè ta' ambu sakalè. Lah, ka'dinto parlo untuk kita jadikan bahan renungan bân pamikiran. Ada apa dengan bangsa ini? Dan ghulâ èmot dâ' ka dhâbuna Imam Ghazali panèka. Orèng mon nyarè èlmo, dhâbuna Imam Ghazali, harus betul-betul lurus niatnya. "Wa in kunta taqsidu bil ilmi al munasafata wal mubahata wat taqadduma 'alal aqran, wasytimalata wujuhan nasi ilaika, wa jama'a hutamad dunya, fa anta sa'in fi hadmi dinika." Ini sangat berbahaya. Dhâbuna Imam Ghazali, kalau kamu berniat menuntut ilmu, panjhennengngan terro mangajhiyâ ana', masakola'a ana', niyatta Lil mubahalah. Kèng karna kaangghuy ga'-angga'an. Ma'lè èkoca' orèng gawat, ma'lè èkoca' orèng jago. Ko' nyarè èlmo dhing la pènter, ko' dhing alèm kan orèng tundhu' kabbhi ka sèngko', hormat kabbhi ka sèngko'. Niyatnya kaangghuy panèka. Ma'lè ghâmpang ko' ngaollè dhunnya, ma'lè ghâmpang ko' ngaollè kemewahan dunia. Tojjhuna niyat aghâ' panèka. Dan biar ma'lè ghâmpang ngaollè kedudukan, ngaollè jabatan. Kala ada orang mencari ilmu tujuannya kaangghuy panèka, dhâbuna Imam Ghazali, "Fa anta sa'in fi hadmi dinika," maka kamu termasuk orang yang menghancurkan nilai-nilai agama. Ternyata sè marosak, sè mabudhuwân aghâma nèka bânnè orèng kafir kadâ', tapè santrè, orèng-orèng sè nyarè èlmo sè niyatta kalèro. Mangkana, mon bâdâ sè aniyat mondhuk nyarè èlmo ghi' ta' loros, ghân mangkèn torè paloros. Niyat nyarè èlmo ka'dinto kaangghuy ngèlangngaghi kabudhuwân, niyat ngamri ridhona Allah. Jhâ' sampè' èberri' embel-embel sè laèn. Kalau menginginkan ilmu ka'dinto barokah, kalau menginginkan ilmu ka'dinto manfaat. Ingat, ka'dinto bânnè cèpon dhân ghulâ, ka'dinto paèmotan dhâri Imam Ghazali, Hujjatul Islam. Dhâddhi, bânnya' orèng mangkèn mangajhi ana', masakola'a mamondhuka ana', tojjhuna ghun ma'lè ghâmpang, tang ana' ghu'-lagghu' ma'lè ghâmpang nyarè pèssè, ma'lè ghâmpang ngaollè jabatan, ma'lè ghâmpang èhormat bi' orèng. Sapora, mon ghun terro èhormadhâ bi' orèng, ta' osa asakola, ta' osa mondhuk, capè'-capè' makalowar biaya, ta' osa, mon ghun terro èhormadhâ dhâddhi mandhira. Dhâddhi pastè èhormat. Mon ghun terro èarghâ'na bi' orèng, ta' osa mondhuk, ta' osa asakola, mellè tèmbhâk arghâ, berri' lèbâr laènna. La bâdâ arghâna. Mon ghun terro èarghâ'na, nyarè èlmo ka'dinto tojjhuna sèttong, ngamri ridhona Allah, ngèlangngaghi kabudhuwân, selesai. Ndak usah diberi embel-embel apa-apa, ndak usah mikir kelak saya jadi apa, atau kepikiran kelak takut tidak jadi apa-apa. Karena orèng mon la andi' èlmo ta' osa ka niyat, pastè èpamolja bi' Allah Ta'ala. Ka'dinto jhânjhina Allah, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Ka'dinto jhânjhina Allah, bilâ la andi' èlmo, andi' iman, panèka pastè èpamolja bi' Ghustè Allah. Ta' osa ka niyat, ka'dinto jhânjhina Allah, bânnè jhânjhina caleg. Mohal Allah Ta'ala ka'dinto nolajâni jhânjhina. Dhâddhi, luruskan niyat, ka'dinto marè èlmo sè èkaollè ma'lè barokah. Coba lihat bagaimana ketika dulu Syaikhona Khalil, bâdâ orèng ngajhi, ya, ta' langsung èburuk, "Asapowan, Cong." 3 bulân makè asapowan, ra-kora, makè ta' ra-kora, ètata niyat. Karena niyat nèka pondasi. Mon pondasina teppa', maka bangunan ka'dinto sebesar apapun bhâkal mapan. Kèng mon bangunan panèka pondasina rapuh, makè bangunna mapan nèka bhâkal rempa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Itu sèttong. Jadi, untuk memperoleh ilmu yang barokah, berangkat dari niat, kodhu mapan. Nomor dua, untuk memperoleh ilmu yang barokah, harus betul-betul ikhlas, pasrah kepada guru. Ikhlas. Kalau kita sudah berikrar berguru kepada sèttong orèng, jangan sampai mempunyai hati suudzon kepada guru kita. Walaupun, naudzubillah, andai kata guru kita melakukan kesalahan, kita ndak boleh komentar, kita ndak boleh ikut campur. Itu urusan guru dengan Tuhan. Urusan kita dengan guru tetap kita harus berbakti, kita tetap harus hormat. Saya sering bercerita, ketika dulu, cerita ini saya mendengar dari guru saya, ketika dulu ada seorang laki-laki dan perempuan dengan seorang anak berangkat dari Jawa Barat ke Madura, ngacabis ka Syaikhona Khalil, mator ka kiyaè, "Abdhina nyabis pamator, Kiyaè, nyabisaghina ana' èpangajhiyâ ka ajunan." Dâremma dhâbuna Syaikhona Khalil, "Ikhlas bâ'na ana'na ghuru ka sèngko'? Ikhlas bâ'na ana' ghuru ana'na ka sèngko'?" "Èngghi, Kiyaè, abdhina ikhlas." "Ikhlas ongghu?" "Èngghi, Kiyaè, ikhlas." Ètampèlèng bi' Syaikhona Khalil, centhar, kalenger. "Ikhlas bâ'na ana'na ghuru ka sèngko'?" "Èngghi, Kiyaè." "Ya, ana'na bâ'na kalenger, ya?" "Èngghi, Kiyaè, mator sakalangkong." Tampèlèng polè, centhar. Bânnè ghun kalènger, matè. Moy kamma mangkèn mangghi wali morèd aghâ' nèka. Mabâlâ tampèlèng sampè' kalènger. Jhârèngan antè' pangennèng rèngkèng bhâi ghuru nèka caca sataon ta' marè neng è rum-bârum. Ghuru cap apa, ro? Arè kan ghuru bâdâ cap pangara. Arè kan cap kaki tiga. Bayangkan. Iyâ, ana'na bâ'na matè. Ikhlas bâ'na ana'na ghuru ka sèngko'. Èngghi ghi' abdhina mangkat dâri Jhâbâ Bârâ' dâ' ka'dinto. Bungkol atè lakar aniyat ana' abdhina èpaaghuru ka ajunan dâri odi'na sampè' matèna. Luar biasa. Melihat keikhlasan dari kedua orang tuanya, Syaikhona Kholil kemudian pas adhikanan ka bulâna, "Cong, Cong, ya' dânna', wa' kètab sè è lemari patoron, Cong, sabâ' neng è tas dâdâna na'-kana' rèya." Èpatoron, ètompo'è kètab, odi' polè. Sè asalla matè, odi'. Ini adalah salah sèttong karomatul auliya. Ini karomahnya para wali. Dhâddhi odi' polè. Ketika odi' polè, pas adhâbu Syaikhona Kholil, "Pa', Bu', bhâkta palèman pottrana èngghi, èlmo ghulâ la èkaandi' kabbhi bi' pottrana sampèyan." Subhanallah. Kenapa kok bisa seperti ini? Orang tuanya ghi' ta' mangkat la ampon nyèyapaghi bâddhâna èlmona ana'. Orèng mangkèn kabânnya'an ana'na èpangajhi, bâddhâna ta' èsèyapaghi. Bânnè kèng ta' ollè èlmo pottrana, bânnya' ollèna, kèng tadâ' bâddhâna, ta' dâpa' karomana, ghân rong-lorong lajâr-kalajâr. Napa bâddhâna? Pangabhâktèna rèng towa dâ' ka ghuru. Ikhlassa rèng towa dâ' ka ghuru. Nèka mènangka bâddhâna èlmona na' poto. Penghormatanna rèng towa, wali santrè dâ' ka ghuru, itu merupakan adalah bâddhâna èlmona na' poto. Orèng lambâ' sebelum mangajhi ana', mamondhuk ana', bâddhâna èsèyapaghi. Ketulusan hatinya kaangghuy massra'aghi ana' ka ghuru betul-betul èpamapan, sehingga makè èlmona sakonè' kabâddhâ. Kennèng sambi molè èlmona. Orèng mangkèn, ana'na èpangempo' èlmo, tapè bâddhâna ta' èsèyapaghi. Bânnya' ollèna, tapè karna tadâ' bâddhâna, ta' dâpa' karoma. Mèlana mangkèn panèka kaniyat, niyat napaèn ana' hadir walaupun paya, capè', panèka para rabu, nèka niyat napaèn aghâbây bâddhâna ana', karna mangkèn panèka tasyakkuran, nyokkorèn, akong sakalangkong dâ' ka Ghustè Allah sè ampon aparèng limpahan anugerah yang tak ternilai arghâna, èngghi ka'dinto aropa èlmo sè ampon èrezekiyaghi dâ' ka putra, dâ' ka putri-putri kita yang belajar di pondok pesantren ini. Mudah-mudahan oleh Allah dijadikan ilmu sè barokah, ilmu sè manfaat, ilmu sè nyambi kamoljâ'ân dâ' ka abâ'na bân dâ' ka bângaseppona dâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Lah, kemudian ilmu barokah itu seperti apa? Ilmu barokah nèka ilmu sè nyambi abâ' sajân semma' ka Ghustè Allah. Ilmu sè bermanfaat nèka ilmu sè mateppa' ghulina abâ', sè mateppa' lakona abâ' è dhâlem ajhâlannaghi kaodi'ân. Lah, orèng nèka mon ilmona ta' barokah, makè ilmona dukduk langngè', ma' polè mateppa'a orèng, mateppa'a abâ'na dhibi' ta' bisa. Nèka ilmu ta' barokah. Mudah-mudahan wisudawan, wisudawati panèka bi' Allah Ta'ala ilmona èpadhâddhi ilmu sè barokah. Napa? Napa harus kelak ketika keluar jadi kiai, jadi nyai? Tidak. Ilmu barokah itu ndak harus seperti itu. Ilmu barokah nèka ilmu sè mateppa' abâ' è dhâlem kaodi'ân. Ndak harus jadi kiai, silakan jadi apa saja. Lah, kalau pengen tahu siapa di dunia ini yang paling banyak mendapatkan barokah dari Gusti Allah, para nabi dan para rasul. Lihat bagaimana kehidupan para nabi. Ada yang berdagang, ada yang bercocok tanam. Nabi Adam itu bercocok tanam. Orang yang pertama kali bertani di dunia ini adalah Nabi Adam. Nabi Adam dapat barokah. Ini. Ada yang lebur aterna', ngowan embi'. Nabi Musa. Ada yang jadi PNS, pegawai negeri. Siapa? Nabi Yusuf pernah jadi menteri. Ada yang senang membuat kerajinan tangan. Siapa? Nabi Daud alaihissalam. Aghâbây kalambhi perrang èjhuwâl. Nèka Nabi Daud. Ada yang kaya juga. Siapa yang kaya? Nabi Sulaiman. Jadi raja. Istrinya 1000. Istananya nèka 1000 kamar. Anapa rajina 1000? Oh, bânnya' nèka. Pas ada juga nabi nèka yang sakit-sakitan. Nabi Ayub sampai badannya hancur. Bâceng, ta' èkendhâ'in bi' kaomma, diusir oleh kaumnya, sampai istrinya ada yang minta cerai. Napa Nabi Ayub tidak mendapatkan barokah? Tidak, bukan seperti itu gambaran barokah. Ada carètana Nabi ta' ollè barokah. Nah, nèka. Ada nabi nèka sè mèskèn. Dâri sakèng mèskènna ta' andi' dâlem. Nabi siapa itu? Nabi Isa alaihi salam. Laisa lahu baitun. Dâri sakèng ta' andi' dâlem. Dhâddhi ghâmbhârna ghu'-lagghu' santrè pan-palèman, polana sè atanè, orèng ta' ollè barokah, arowa polana kè'-sakè'en ècapo' tola, arowa polana mèskèn, wah, ta' ollè barokah. Bukan seperti itu. Congngo' lakona. Makè soghi mon korupsi, dia bukan mendapatkan barokah. Makè kaya raya, tetapi pekerjaannya tidak sesuai dengan syariat, melanggar aturan hukum, dia bukan mendapatkan barokah, tapi dia mendapatkan dârâka. Dhâddhi, okorna barokah nèka istiqomahnya kalian dalam menjalankan perintah Allah dan menjauhi larangan-larangan Allah. Di situlah yang akan menjadi sumber keberkahan hidup. Mèlana è dâlem Qur'an duwâ' syarat orèng ollè montoro ollèya barokah. Nomer sèttong, iman. Nomer duwâ', taqwa. "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Andai kata penduduk negeri, kampong, dhisa nèka beriman dan bertakwa, "lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard," maka akan Aku bukakan pintu-pintu keberkahan dari langit dan dari bumi. Dhâddhi, syarat kaangghuy ngollè barokah duwâ', iman dan takwa. Mon ghun dhunnya, ta' osa iman, ta' osa takwa, ta' osa abhâjâng mon ghun soghi. Yu'-iyyu' neng è Mekkasân sè ghi'-soghi, tadâ' sè imanna, tadâ' sè abhâjângnga. Nèka mon urusan kakayaan. Dhâddhi, mon barokah, cuman mon barokah bâdâ syaratta. Kodhu iman, kodhu takwa. Siapa orang yang beriman? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa." Orèng sè palèng samporna imanna nèka orèng sè palèng bhâghus akhlakka. Dhâddhi, santri yang akan mendapatkan limpahan berkah adalah santri yang paling tunduk, paling takdim kepada gurunya, paling hormat, paling baik budi pekertinya. Dialah yang akan meraih keberkahan hidup dâri Ghustè Allah. Dhâddhi, mon bâdâ santrè ta' bhâghus akhlakka, makè alèm, makè pènter, dia tidak akan pernah mendapatkan keberkahan odi'. Dhâddhi, syarat nomer sèttong, akhlakka kodhu bhâghus. Sè nomer duwâ', syarat barokah, takwa, melaksanakan perintah Allah, ajhâuwi laranganna Allah, maka keberkahan akan diraih. Mudah-mudahan sadhâjâ santrè ka'dinto bi' Allah Ta'ala èparèngana dhâddhi orèng sè istiqomah, alaksana'aghi parèntana Allah, ajhâuwi laranganna Allah, lebur ngèrèng sunnana Rasulullah, qaulan wa fi'lan, dhahiran wa batinan, sehingga mampu berkiprah di tengah-tengah masyarakat, dhâddhi orèng-orèng sè khairun nas anfa'uhum. Amin, Allahumma. Nah, mesen, jaga akhlak, karena pesantren ka'dinto tidak hanya ingin mencetak generasi yang pinter, tapi ingin mencetak generasi yang benar. Tidak hanya ingin mencetak generasi yang benar, tapi baik. Pinter saja tidak cukup, tapi harus benar. Benar saja tidak cukup, tapi harus baik. Karena hidup ini bukan urusan salah dan benar. Walaupun benar, kalau tidak baik, jangan dikerjakan. Walaupun baik, kalau tidak benar, juga jangan dilakukan. Kok ada sesuatu yang benar tapi tidak baik? Banyak. Benar, tapi tidak baik. Jangan dikerjakan. Ini pendidikan pesantren, beda dengan pendidikan-pendidikan umum. Artèna, makè bhendher, mon ta' bhâghus, jhâ' kalako. Nèka pendidikan neng pesantren. Napa bhârâng? Pak, kèng la bhendher la pagghun bhâghus. Mangkèn dhimèn. Kaulâ tanya, sampèyan ajhâlân ètanya'aghi, "Ka' kamma'a, Lè'?" "Ka' adâ'." "Di dimma?" "Di budi." Bhendher napa sala? Bhendher, tapè ta' bhâghus. "Kamma, Yu?" "Ka' adâ'." "Di dimma?" "Di budi." Terros nyambit aghâ' nèka. Mon ta' bâdâ pacca' ngabbher ka cèthagghâ dhâggi'. Makè bhendher, mon ta' bhâghus, jhâ' kalako. Abâ' makè alako kalakowan bhendher, bâs-ngabâs ghâllu. Sapa sè sala? Makè abâ' bhendher, mon sè sala teppa' ka rèng towa, jhâ' la'-mancella'. Makè abâ' bhendher, mon sè sala teppa' ka ghuru, jhâ' pas nèntèngngaghi arè. Nèka makè bhendher ta'... Conto, sampèyan ghu'-lagghu' andi' ana', ana'na ta' abhâjâng. Negghu'aghi po-sapo, "Ayo sè abhâjângnga, Cong, sè abhâjângnga, Bhing." Negghu'aghi po-sapo, ta' anapa. Kèng mon sampèyan sebagai ana', ngatèla' embu', ngatèla' empa' ta' abhâjâng, jhâ' pas negghu'aghi po-sapo. Sampèyan nèka, Pa', du arè kong-jhurukkongan malolo ta' abhâjâng, adâ' plok-dheplokna sakalè. Pas negghu'aghi po-sapo eppa'na bân embu'na. Nèka makè bhendher ta'... Nah, kènga'è, nèka akhlak. Nèka nyamana ta' andi' aturan nyamana. Makè bhendher mon ta' bhâghus, jhâ' kala. Polana abâ'na la biyasa neng è pondhuk notobhân aurat, molè dâpa' ka romana ngatèla' embu'na kotengnga aèt-kalaèt. Pas ètèngtèng kotengnga embu'na, kakè rèya, Bu, dâ' remma arep-karep engko' èpamondhuk, jhâ' la tang-taotang, engko' ma' lè tao ka aghâma, ma' lè tao carana notobhân aurat, abâ'na dhibi' akotangan ta' teppa' ka kennengnganna. Saompamana. Ah, nèka ta' andi' aturan nyamana. Berbicara dengan orang tua jangan disamakan dengan berbicara kepada temannya. Èngghi napa èngghi? Ini akhlak. Walaupun baik, kalau tidak benar juga jangan dikerjakan. Ini pendidikan pesantren. Dhâddhi makè bhâghus. Sampèyan lebur awirid, bhâghus napa ta' bhâghus? Sampèyan lebur baca Qur'an, bhâghus napa ta' bhâghus? Tapè makè lebur maca Qur'an, mon la andi' lakè, jhâ' pas ta' bu-ambu maca Qur'an, lè-tolèyan tako' lakèna tosan-tosan. Oh, sing lakèna tosan-tosan, arè Kemmis marè ajhâma tellor bânnya', sonyak bânnya' èpatompes. Polana lebur maca Qur'an samalem bhenteng, malem Jum'at, pas ta' ètotop sakalè Qur'anna. Nèka makè bhâghus ta'... Ajilbaban nèka kan bhâghus, ta' èngghi? Kalowar ajilbaban, ka pasar ajilbaban, silaturrahim ajilbaban, ka pangajiân ajilbaban. Bhâghus, tapè mon è adâ'na sè lakè' è lem kamar, jhâ' ajilbaban. Ngangghuy hijab modern èpanèdi'in 27 bigghi'. Sè lakè' pelengngen dimma cèthagghâ rèya èko. Èghâghâ kèkkè' teppa' ka kopèngnga. Nèka makè bhâghus ta'... Ah, èngghi sampèyan makè lebur ngajhi, lebur adzikir mon la andi' lakè. Ada kewajiban-kewajiban di sana yang juga harus dikerjakan. Polana lebur ngajhi, abâ'na la andi' ana' ghu-lagghu', ana'na kemmè, engko' ghi' ngajhiyâ, ana'na la taberta' kemmè. La nèka nyamana ta' bhâghus kèya, makè bhendher, makè bhâghus ta'... Èngghi kabâlâ kèya ka lakèna ghu-lagghu', tako' lakèna sampèyan lebur kèr-dzikèran, pas ta' toron sakalè dhi' ta' langghâr awirid malolo. Sampèyan ngoca' sabâgâi rèng binè', "Mas, ghulâ manossa, Mas." Adâ' remma mon manossa, bânnè malaèkat, ta' mon malaèkat èmaca'aghi tasbih kennyang. Ghulâ manossa, Mas, nèka bherrâssa tadâ', sangona ana'na tadâ', sè lakè' pagghun awirid, "Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim." Nèka makè bhâghus ta'... Sampèyan mon sè lakè' aghâ' ghânèka mangkat kèya entar ka langghâr sampèyan. Kèng jhâ' nyambi tasbih. Nyambi soblhughân sosothèl. Ongghâ kèya ka langghâr, pas jhukeppaghi ka cèthagghâ sè lakè'. Nèka makè bhâghus, Mas, nèka ta'... Dhâddhi santri nèka kodhu andi' prinsip, kodhu pènter, bânnè ghun pènter, tapè kodhu, bânnè ghun bhendher, tapè kodhu bhâghus. Karena odi' tidak sesederhana rè-marè ghân sala bân bhendher. Dhâddhi jhâ' kasambu' sampèyan, mon pendidikan-pendidikan di luar pesantren ketika bâdâ ghuruna sala, èparkara'aghi. Ta' ènggi? Jhâ' kasambu' mon neng è lowar nèka ghun rè-marè ghân bhendher bân sala. Sèngghâ bânnya' sakola'an èobbhâr bi' wali morèdda. Anapa aromasa bhendher? Padahal nèka makè bhendher, mon ta' bhâghus, mon pendidikna pesantren, karakter pesantren nèka makè bhendher, mon ta' bhâghus, ta' ollè kala. Dhâddhi kaulâ messenna dâ' ka adhi'-adhi' wisudawati, jaga akhlak, jaga tata krama dâ' ka orèng-orèng sè lakar wajib untuk kita hormati, terutama kedua orang tua, suami, dan guru yang terpenting. Jhâ' sampè' pegghâ' hubungan bi' ghuru, marè èlmona sampèyan pagghun tèra'. Nah, nèka, jangan pernah memutus hubungan dengan guru kalau kalian sudah keluar. Orèng nèka ahubungan bi' ghuru nèka bâdâ sè semma' dhahir batin. Dhahirra semma' rè-bhânarè acabis, apolong bân ghuruna. Batinnya takdim, ngormat, selalu mendoakan gurunya. Ini karakter yang pertama, tipe yang pertama. Bâdâ sè nomer dua, alumni nèka bâdâ ghun semma' dhahirra malolo, batinna jhâu. Bhânarè apolong so ghuruna, kèng atèna malolo nek-ngonek ka ghuruna. Nèka ghun jasadda sè apolong, tapè batinnya pegghâ' bân ghuruna. Malolo semma' bân ghuruna, bhânarè jasadda, kèng bâdâ sè èperrèya dhin ghuruna. Nèka semma' dhahir, tapè batinnya jhâu. Bâdâ sè jhâu dhahirra, tapè batinna semma'. Rang-rang sè acabisa ka ghuruna karena noro' lakèna keluar kota alako, tapè hatinya tetap selalu mendoakan setiap waktu untuk kebaikan guru-gurunya. Dia dhahirnya jauh, tapi batinnya asambung bân ghuruna. Selalu takdim, selalu hormat, selalu baik, berprasangka baik kepada gurunya. Nèka, walaupun jasadda jhâu, batinna. Bâdâ sè jhâu dhahir batin, sala la ta' toman acabis, ta' toman apolong bân ghuruna, atèna ta' toman adu'aaghi dâ' ka ghuruna, justru ghun sibuk nyarè kasala'anna ghuruna. Ghuruna èrasanè malolo ta' ambu sakalè. Ah, nèka dhahirra jhâu, batinna jhâu. Mon la pegghâ' bân ghuruna, jangan pernah berharap ilmunya bakal, ta' kèra barokah. Mon la ka sè paddhâng kana la ta' bisa ngarghâin, napa polè ka sè ta' paddhâng. Jhâ' ngako semma' ka Ghustè Allah, mon ka ghuruna ta' bisa amolja'aghi. Èngghi napa èngghi? Wah, moghâ-moghâ panjhennengngan sadhâjâ, adhi'-adhi' sadhâjâ, bi' Allah Ta'ala èparèngana rezeki akhlak sè bhâghus. Èparèngana hiasan akhlakul karimah. Sadhâjâ èparèngana kaodi'ân sè jembhâr, sè molja dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Kèrana hanya ini yang bisa abdhina sampaikan, nyo'on pangapora dâ' Bibi', abdhina tor-mator cangkolang ka'dinto bâdâ è attas. Bân attas sadhâjâ pa-ponapa sè ampon èsampayaghi manabi bâdâ bhendherra, ka'dinto murni fadlèpon Allah. Moghâ-moghâ dhâddhi asbab hidayah dâ' ka abdhina pribadi, dhâddhiyâ paèmotan dâ' ka abdhina pribadi, sokkor-sokkor bisa amanfaat dâ' ka sadhâjâna. Akhiran, aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azima li wa lakum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.